Croeso i ddefod y Coroni, ac a wnewch chi eistedd os gwelwch yn dda. Hybarch archdderwydd, yn ôl yn harfer, mae gyda ni gyfeillion o'r gwledydd Celtaidd eraill ac o orsedd y wladfa. A fyny di derbyn i'r llwyfan yn awr. Mynaf, galw hwy at hynny. O orsedd Cernyw, bardd mawr Cernyw, mab Stenecfyr a Cesgyl Wores. O orsedd Llydaw, Pigon Eyn a Balafin Ontong. O orsedd y wladfa, Ifon Maes Llaned a Siarl o'r Cwm. O Iwerddon, Maureen Nick Gonacha a Liam o Malia. O Ynys Manaw, Nicola Toombs a Matilda Watson. Ac o'r Alban, Maggie Cunningham. Croeso mawr. Croeso Maggie. Wel, croeso mawr i chi gyd ato ni, a dwi'n mynd i ofyn i Maggie fan hyn i ddweud gair ar ran y cymrodyr o'r mod ag o'r Alban. Diolch, Maggie. Bryn Rhondda. Yenaf glw li clw ar Sinsir, Sienachgal an y Gaelig, agos bwnej fel Sinia mar Chilchi, y tokal cachlaa, y ganyan cymar aswhwl mewn cwrsiorn y tiwnda. Ham i'r liet tolisio fi'n ar cwtioch, agos glef mohochol chodjet ymwch sa hae gyngwm sy'n daif yr priaf eisiau na dwchon yn ciltioch. Hai da chwt na chorym tlach agos iwnsach chi. Het er bwyachas morga a fi ymys ciol brosg ysbartach na Cymru. A ha bwgtio am sy'n dwolchas le iafau ystigsia yn landw. Hanyl môr an a hacwrdd i piastis canan na yn lwgialain a harna'r mysg. Ys iatsan le unliach a ha torsteinach ys sialwg ar behelaiol agos y dainach ar cial ri dwych agos ri dwolchas. Het er solas morga echgin na hasas ans yn Eisteddfod. Do gogri agos at choialanta agos tachnoch a fi gan nafer agos gan nisdioch. Chanel môr an ec na gael ri hycysg gan y Cymru, o'r fas y fddiaf edrych fi hosioch y hwflisachog. Fas gort yn Cymrach agaf ffateronia, sydd efo radio agos television cwtioch. Se over misnach gahan gynne gyda gyfel stri canen gyn uwchig yn sio. Chanin nach ti criach stri sy'n gybi, ach nach solasach y fi sio ymysgyfiastus a hawn. A mi gymor na'r cymain agos y gwy gach sydefach y gyf. Diolch i'n fio.
yn nawdd nerth. Ac yn nerth deall. Ac yn neall gwybod. Ac yn wybod y cyfiawn. Ac yn wybod y cyfiawn ei gyrru. Ac o caru pob hanfod. Ac ym mhob hanfod caru Duw. A wnewch chi gyd eistedd os gwelwch yn dda. Cynigir y Coron eleni am bryddest neu gasgliad o gerddi hyd at 250 o linellau ar y testun angof, a bydd haneswyr yr Eisteddfod yn eich plith yn gwybod mai dyna oedd y testun ganrif yn ôl. Mae'r Coron hardd draw fyna o waith Elan Rhys Rowlands a rhodd ariannol o 750 o bunnoedd yn gyflwynedig gan Ysgol Gartholwg, sydd yn parhau i feithrin Cymru Cymraeg balch yn ardal Pontypridd. Diolch am waith teulu'r ysgol honno ar hyd y degawdau ac am ei heilioni. Y 3 beirniad yw'r prifyrdd Tudur Dylan Jones, Gwynfor Dafydd ac Elinor Gwyn, ac mae'n bleser i gwahodd nawr i'r llwyfan a gofyn i Tudur Dylan draddodi'r beirniadaeth. Y barch a'r chdderwydd a chyd eisteddfodwyr, ganrif union wedi buddugoliaeth bwysig prosser rhys yng cystadleuaeth y Coron y 1924 braint fawr i Gwynfor Dafydd, Elinor Gwyn a fi oedd cael yn gwahodd i feirniadu'r Coron eleni. Ymgeisiodd 33 yn y gystadleuaeth, ond yn anffodus roedd yn rhaid i ni ddiystyru cerddi o'r gad, achos i bod y marn y 3 ohono ni wedi torri un o reola sylfaenol y gystadleuaeth, sef ni chaniateir ond defnydd achlysurol iawn o'r gynghanedd. Roedd chwarter llinellau gwaith o'r gad mewn cynghanedd gyflawn. I mi mae hyn yn resyn gan nad oes lle felly o fewn cystadleuthau'r Cadair na'r Coron i gerddi sy'n lled gynganeddol. Mae yna gynganeddion yma thraw gan feirdd eraill, enghraifft cyfansoddodd Tredelerch, linell anfarwol, Shirley Bassey a Tony Benn. Ond ddown ni fyth i wybodau damweiniol neu fwriadol fy'r rhain. Fyddai ddim yn enwi pob cystadleuaeth, dim ond yn rhoi blas i chi o'r hyn gawson ni. Prif fai y rhai sy'n cael ei gosod yn is yn y gystadleuaeth ydy diffyg hunan feirniadaeth.
Bod gan cystennin ffigenw clasurol iawn, go bryn mae yng nghystadleuaeth y Coron, mae lle pennill fel hwn. Hoffais fod yn blentyn bach yn neidio ar drampolin. Cefais lwy a rasio sach, ond di ddisgyn ar fy... Da chi'n gweld pam bod y trio honno ni'n gytun ynghylch safle cystennin yn y gystadleuaeth. Yn anffodus, does nam amser i enwi pawb, ond mae'n werth enwi'r canlynol gan fod o leia un o'r beirniaid yn gosod yr haen yn yr ail ddosbarth. A berpennar y fedw hir mewn cae ger Curitiba, rebel anorffenedig, cerrig gleision, hen ddigon a CJ. A rwan da ni'n cyrraedd yr hau yma o leia un ohono ni yn ei gosod yn y dosbarth cyntaf. Hanes dirdynol mam yn aros mewn camperfan yn yr Eisteddfod Genedlaethol sydd gan ôl byw. Da ni'n cael yr ymdeimlad yn y cerddi gafaelgar yma fod ei chalon ni mewn dau le, yn Rhialtwch yr Wyl ond hefyd gyda'i mab sy'n dioddau o salwch meddwl. Tu ocsiwn ydy lleoliad cerddi gerddi'r hael. Hyn gelfi rywsut a chreiriau heb straeon disglair amdanynt, heb lathyr atgof i'w harddu ydy disgrifiad y bardd. Ond drwy gyfrwng y cerddi hyn, mae'n codi cwr y llen ar y straeon disglair hynny. Yng ngeiriau Eleanor gan nemonig, mi gawn ni bortreadau personol a thimladwy yn llawn cyffyrddiadau bychain sy'n cynnig allwedd i fagwraeth y bardd yn y gymdeithas ddiwydiannol hon. Mae dau o'r beirniaid yn gosod polaroid yn y dosbarth cyntaf. Yn y dilyniant hyfryd hwn, mae'r bardd yn rhoi cipolwg ar olygfeydd bychain sy'n darlunio bywyd yn dod i ben. Enghraifft, disgrifir pacio bag gan weithwraig yn yr ysbyty wedi'r farwolaeth. Ni allu fentro gweld y gofal yn y pethau a stwffiwyd yno blith drafflith ar frys, a'r gobaith yn adreddu drwyddynt fel lasen rydd. Da ni rwan yn cyrraedd yr rhai yma'r tri ohono ni yn ei gosod nhw yn y dosbarth cyntaf. Mae Eleanor yn nodi bod Martha yn artist mewn geiriau ac yn llwyddo portreadu perthynas sy'n pontio cenedlaethau o fenywod yn ei theulu mewn ffordd gynnes ac anwyl. Perthynas rhwng y bardd a'i nain sydd yma, a phan mae'r nain yn sâl a'r cyfathrebu'n lleihau, gwych ydy'r llinell, mae eich geiriau ar goll wrth draed y gwely. Fel mae'r ffug enwi AI yn awgrymu mynd â ni i fyd technoleg awn ar bardd yma, mae'r haen yn gerddi sy'n cyfuno'r cyfoes a'r oesol, y mabinogi a'r modern. Cyfuniad o gerddi person a cherddi cyfrifiadur ydy'r cerddi yma. Ond mae'r bardd wedi nodi ar y diwedd yn onest a thair mae fy ngwaith i bod dynol a geir yma. Fel mae Gito'n sylwi, drwy'r bryddest mae mydryddiaeth y peiriant yn gwella'n gynyddol ac erbyn y gerdd Duw gall ddisgrifio'n gain i werthfawrogiad o harddwch y byd. Mae Eleanor yn nodi fod y bardd catal yn llwyddo'n wych i gonsurio'n Awst lleoedd mewn geiriau. Ac mae Gito'n disgrifio'r cerddi fel dilyniant diwylliedig, gosgeiddig, rheoledig. Da ni'n nghwmni bardd profiadol a hyderus efo'r cerddi yma. O'r rhain, mae un ohono ni yn ffafrio cerddi enwi AI. Cerddi polaroid oedd wedi mynd â bryd un arall. Tra bod un arall ohono ni'n gweld y safon mor agos, nes i bod un anodd gwahaniaethu rhwng y cyfan sydd wedi cael ei henwi yn y dosbarth cyntaf. Allwch chi weld y broblem. Ac mi fydda hi wedi bod yn broblem pe na bai un arall yn y gystadleuaeth, sef Samsa.
Fel y gallwch chi synhwyro yn ôl y ferniadaeth, mae'r 3 ohonon ni o'r farn fod y gystadleuaeth hon wedi bod o safon uchel. A dwi am eich rhoi chi allan o'ch gwewyr a deud yn syth cyn manylu ar waith y bardd yma, fod Samsa yn codi'r brig gan y 3 ohonon ni yn un frydol a'i fod yn gwbl deilwng o'r Coron. Ffraeth a ffyrnig mydryddol a meistrolgar ydy disgrifiad gito o'r gwaith, ac mae Elinor yn ei gweld nhw'n gerddi sy'n plethu hiwmor a dwyster y presennol a'r gorffennol, a sylwebaeth grafog gyda myfyrdodau teimladwy am ei hunaniaeth ei hun. Mae hwn yn ddilyniant sy'n digwydd gweddi'n berffaith i fro'r Eisteddfod eleni, a mae yn ei thir a'i deiar hi y mae i wreiddiau. Ond dim dyma pam mae'r gwaith yn gafael. Mae'r bardd yn cyflwyno'r cerddi i tad cu ag i'r cwm, a dyma'r person a'r lle sy'n gwbl ganolog i'w waith cyfan. Mae'n agor efo soned sy'n deheu am gael bod yn fythol ifanc, mwyn iddo gael gweld y cwm drwy'r llygaid hyn o hyd. Da ni'n cael darlun o'i datcu yn ei wthio mewn bygu, ond erbyn y diwedd y bardd ei hun sy'n gwthio'i datcu. Archwilio perthynas y bardd a'r cymoedd yma'r cerddi hyn. A dydy hi ddim yn berthynas sydd wedi cael ei gorchuddio â siwgr a mel, mae'n berthynas gymleth. Ac mae o'n bod yn gignoeth onest wrth ddarlunio elfennau tywyll megis homophobia, ond elfennau o gariad, dwfn a digamsyniol yr un pryd. Cerdd drawiadol ydy datgloddio, lle mae'r bardd yn siarad a'i hun ac yn dweud nad oes ganddo'r hawl i arddel y gymdeithas hon. Y gwir ydy fod y bardd yn gyfoethog o fod wedi byw yn y gymdeithas. A'r gymdeithas hefyd yn gyfoethocach o fod wedi gael yntau yn rhan ohoni. Yn ôl Elinor, mae'r bardd yn cyfleu i deimladau o fod y tu mewn ag ar y tu fas i'r fro lle cafodd ei fagu. Ac yng ngeiriau gito dyma gyfraniad glew, gonest, amlweddog at lenyddiaeth y cymoedd. Ar ddiwedd y cerddi, da ni'n dod nôl i'r dechrau, ac at datcu'r bardd, y tro hwn yn ei angladd o. Mae'r bardd yn sôn mae breuddwyd i datcu, oedd y byddai plant dy blant yn rhedeg dros urder y tir. Yma, ar un o lecynnau gwiryddion y fro, mae un o'r plant hynny am godi i dderbyn Coron yr Eisteddfod, a byddai tadcu siŵr o fod wrth i fodd Coroner Samsa. Wel, diolch i ti Dylan am y traddodi, a diolch i'r 3 ohonoch chi am eich gwaith gofalus, a diolch i'r cystadleuwyr oll hefyd. Dyna dda clywed bod safon mor aruchel yn y gystadleuaeth, felly plis brysiwch ati i roi siot arall arni cyn bo hir. A dyna braf bod y beirniad yn un frydol bod un ar y brig, ac un mor gwbl deilwng. O'n i ddim pwy yw dy ci, ond o glywed beth oedd Dylan yn gweud, gallai ond ategu, dwi'n gwybod y bydde fe'n falch iawn o'r hyn sydd ar fi'n digwydd yma y prynhawn yma. A wnaeth yr arwyddfar felly ffurfio'r osgordd.
gyda bod yr arwyddfardd a'r osgordd yn barod i gyrchu'r buddigol i'r llwyfan, dyma ofyn ar ganiad y cyrn gwlad, a wnaiff Samsa, a neb ond Samsa, sefyll os gwelwch yn dda. bod angen y dar nesaf yma, ond pleser yw cael cyhoeddi mae Samsa yw Gwynfor Dafydd o Donyrefail, Rhondda, Cynon, Daeth. Enillodd Gwynfor Cadair yr Urdd pan oedd yn ddisgybl ysgol yn 2016 a thrachefn yn 2017 pan oedd yr Eisteddfod ar ei domen ei hun. Mae e'n aelod o dîm talwrn Tir Iarll ac enillodd dlws Cledwyn Roberts ddwywaith am gerdd rydd orer y gyfres. Disgleiriodd ym Mhrifysgol Caergrawnt yn astudio llenyddiaeth Almaeneg a Sbaeneg, ond yn ysgol gynradd Donyrefail ac ysgol Llanhari, ysgolion lleol i'r Eisteddfod hon, y dechreuodd ddysgu i grefft fel bardd.
Ac yno y planwyd yn ei galon e gariad at lenyddiaeth Cymru. Ac o waelod y galon honno, mae e am ddiolch yw athrawes arbennig Catrin Rowlands am ei arwain a'i annog ar hyd y daeth. Yr un diolch sydd ganddo yw deulu, a dwi am fentro nawr yn fy mlwyddyn gyntaf fel archdderwydd i newid ychydig ar y drefn, oherwydd mae'r osgordd wedi dy gyfarch di Gwynfor ac rwyfinnau. Ond hoffwn y nawr wachodd cadeirydd y pwyllgor gwaith i ysgwyd dy law. A rwy'n siŵr y caf a ddeiant gan mai hi, gyfeillion Helen Prosser, yw mam Gwynfor Dafydd. Nawr, yn fy llawenydd a nerfusrwydd, dwi wedi anghofio gofyn i chi gyd i eistedd. Pawb ond Gwynfor. Ymddiheiriadau. Wel, fe symudwn ni nawr te i goroni'r bardd a fe ddilynna i'r sgript. Y gwir yn erbyn y byd, a oes heddwch. Heddwch! Calon wrth galon, a oes heddwch. Heddwch! Gwaedd uwch adwaedd, a oes heddwch. Heddwch! Gweinier y cledd ac eisteddfod y bardd yn hedd yr Eisteddfod. Cyhoeddaf yn swyddogol nawr mae prifardd coronog Eisteddfod Genedlaethol Rhondda Cynon Taf 2024 yw Gwynfor Dafydd. Cei di Gwynfor ymlacio nawr a chawnynau gyfle i weld ffilm fer am dy waith buddigol a mwynhau can a cherdd a dawns. Mae'n boenus bron dychmygu'r iaith yn drwch drwy'r strydoedd hyn. Mae'r luniau cofiwch don y pandi yn amlhau drwy'r cwm, a newyddion yn anfon i gohebwyr i bont y gwaith i ffilmio vox pops Cymraeg, heb fod eisiau trafeilio i bont Rhydfendigaid. Achos byddai'r miliwn yn trigo yma, yn Rhondda Fach a Rhondda Fawr. Yn Llwyn y Pia, fe drefnwyd pwyllgorau i drafod tranc triennus yr heniaeth yn Abersoch. A chamdeimlo'n smyg o saff na ddeiau tai haf i wledda byth dros y patchyn pathetig hwn o Gymru.
Ac mae'n greulon ydy, ddychmygu bumper stickers dyma gamwedd yn meddiannu'r meysydd parcio. Cymdogion dros eu cloddiau yn rhwdlan yn rhythmau rydwen. A'r bechgyn yn y bus stop yn cellwair yn acen Christine. A chasonwyd felly y dylai fod. Bu yma gartref unwaith i'r Gymraeg. Bydd ei gadarnle mor genhennid ar lympiau dion a fi'n swatio yn Rhealaw a Thre Herbert, o Dringallt a Groes Fain, Naval Colliery, Lady Windsor, Tylerstown, number 9. Mae hi'n anodd edrych ar y môr a gweld dim ond môr. Mae metafor yn o'i lofain y tonnau. Pathos yn y gnwch tawel eu parhad. Des yma un tro'n chwilio am barnad. Eistedd ar graig ac aros am gerdd i gael ei sgubon ddidrafferth i'r traeth. Ond y cwbl ddaeth oedd llond broc o emosiwn. Dirnadaeth mor anferthol, mor ddiadur na'r traeth ei hun. Nad wyt ti yma mwy, ddim yma mwy, ddim yma. Ac mae hi'n anodd esbonio pam na llyfedrych ar y fro Llymganed a gweld dim ond bro. Bro sydd ar drai o hyd, ond bro lle ces fy nghamau cyntaf, fy nghisan gyntaf, fy nghyflog cyntaf. Bro anhynod yn llygaid hanes fewn, ond bro sy'n llawn ohonot. Ymlaen Rhondda, blaen cwm bach. Y llefydd y buestithen ifanc yn ddyd unwaith. Yn plymio'n feunyddiol i berfeddion annwn na dim ond helmed, lamp a'r freuddwyd y cae plant y blant. Un dydd, rhedeg dros urder y tir rhag dy dynged. Ar awel hallt ar fy wyneb, roes y pensil yn fy mhoced, a gwylio'n ngherdd yn boddi yn yr eigion. Mae yna bethau na all barddoniaeth mwy cyfleu. Ond mae hynny'n iawn. Mae hyn yn ddigon. Y traddodiad hardd y dwyt
yr hen ddweud o'r newydd oes, a ddawl i'r olyniaeth hon, ydyw gwir werth den Coron. Ti yw'r Rhondda Samsa, ti sydd yn gân I Gynon o'r newydd. Ti yw taf Gwynfor Dafydd, yn fardd i'r cymoedd a fydd.
enw aelwydydd Rhondda Cynon Taf, gyfynwn ni ti yfed o win ein croeso i'r orsedd ac i'r Eisteddfod. Yn enw ieuenctid ein gwlad, gyfynwn ni ti dderbyn y fledeiged hon o dir a deiar Cymru. Diolch yn fawr i'r dawnswyr ac i'w hyfforddwyr ardderchog yn wir. Mae Gwynfor yn deall dawnsio hefyd, felly da iawn. A diolch i'r offerynwyr oll, a diolch hefyd i Rian o Lŷn am gamu i rôl arolygydd y gwisgoedd, tra bod Ela Cerrig Gellgwm yn cymryd hoi fach o'i dyletswyddau ar y llwyfan Lenni, ond i ni'n ddiolchgar iddi hi a'r tîm sydd gyda'i am barhau i arolygu gefn llwyfan a'i diwydrwydd arferol. Ac yn wir, diolch i bawb, yn stiwardiaid, yn smwddwyr, yn swyddogion, mae'n rhestr hir i bawb sydd y tu ôl i'r llenni wedi gweithio mor galed o'r golwg i wneud yr hyn sydd yn y golwg yn bosib. Ac felly, at hen wlad fy nhadau, ac ond yw hi'n braf cael cloi'r ddefod drwy gyd ganu'r anthem a gyfansoddwyd gan feibion y dre hon ac a fabwysiadwyd o fôn i fynwy. Un peth bach ola, ar ôl i chi chanu, gai ofyn i chi eistedd, a bydd eisiau hoi arna chi wedi canu ar fath arddeliad. Ac wnewch chi aros wedyn yn eich seddi nes bydd yr orsedd wedi gadael y pafiliwn. Diolch.